そうですね. Hari ini ya, hari ini kita, minasang semangat ya, walaupun panas, meskipun panas, minasang harus semangat ya. Panas. Oke ya, hari ini kita akan belajar ini ya, Indonesia Ryori atau Nihon Ryori ya, masakan Indonesia dan masakan Jepang. Oke, mungkin minasang ada yang pernah membuat masakan Indonesia? Indonesia Ryori 作ったことがある人はいますかね？いや、のりさん。rendang? Rendang.じゃあ今から聞きます。あ、今から。tidak bisa. 他の皆さんはどうですか？Apa Mungkin pernah tempe goreng. tempe goreng ya? Oke, oke. Ada lagi selain tempe mungkin Ryoko-san? Hah? Selain tempe? Tempe goreng. Saja kah? Oke, oke. Saja. OK です。OK。他の皆さんはどうですか？インドネシア料理何か作ったことはありますか？そうです。 Jadi, うん。 saya di Malaysia, Di Malaysia? Malaysia rendang. Rendang Malaysia ya. Sebenarnya, Mungkin. saya tidak tahu beda rendang Malaysia dan rendang Indonesia ya, karena rendang itu masakan orang Melayu ya, Marezoku no tabemono desu yo ne. だからソマトラの人とマレーシアの人の、料理はある程度は同じものがあるはずですよね。同じ民族だから。だから Susah. マレー族ですよね。スマトラの人。全部のスマトラじゃないんですけど、大体 kebanyakan orang Sumatera itu orang Melayu ya, orang Malay ya, orang Melayu. Jadi ada masakan yang dia sama atau mirip dengan Malaysia ya. Karena kita bilang satu suku ya, Minzoku desu ne. Yes. Oke ya, jadi tema hari ini kita adalah membahas makanan Indonesia dan makanan Jepang. Jadi karena yang そうですね。これですね、相変わらずこの穴埋め問題をですね、30秒から1分を空けて、皆さん、どうぞ、この、括弧のところに、自分の答えを、入れてみてください。はい、30秒です。わからない単語があったら、聞いてくださいね。いいですかね。はい。じゃあ、インドネシア料理作ったことある人は、のりさんとりょうこさんだから、とりあえず、のりさん聞いてみましょう。はい、のりさん、OK。のりさん、saya B ya. Ya, selamat. Saya E. Selamat tinggal di Indonesia. Aku coba masakan Indonesia loh. Beneran? Kamu masak apa? Rendang. Rendang. Rendang saja? Dan Beneran. bakso. Bakso? Ya, Oh, saya mau coba. Ya. Keren. Menurutmu masakan Indonesia susah nggak? Saya mau coba. Oke. Saya mau coba. Saya bisa membantu saya masak makanan itu. Ini ya. Oke ya. Keren. Menurutmu masakan Indonesia susah nggak? 難しいですかという質問ですね。
インドネシア料理は難しいですか？そうですね。saya mau coba. susah jadi ですかね。そうですね。 susah jadi susah tapi とかですね。しかしとかですね。tapi saya mau coba とかですね。難しいですが、やってみたいです。で、bisa bantu saya masak makanan itu、その料理を手伝ってもらえますかということですね。そうですね。いいですね。これだったら OK ですね。そっか、rendangですね。Bagaimana Norisan rendang? dan saya coba jadi sangat susah ya. Susah, karena Dan harus ini ya, ya lama. mengaduk ya, mengaduk. Tiga 3 jam, 3 jam. 3 jam ya. Ya, apa? Rendang memang enak sekali, itu enak sekali ya rendang ya. Tapi itu ya, masak susah dan lama atau makan waktu ya. Makan waktu itu jika nggak kakaru ですね。時間がかかりますはmakan waktu ですね。インドネシア語では。時間を食べる。ですね。が時間かかりますね。インドネシア語はmakan waktu。そうですね。そうですね。そうですね。はい、いいですね。はい、ありがとうございます。Terima kasih banyak, Doriさん。 Terima kasih banyak. Berikutnya, Ryokoさん。はい。Oke, Ryokoさんya. Hai. Selamat tinggal di Indonesia. Aku coba masak masakan Indonesia loh. Beneran? Kamu masak apa aja? Saya masak soto buntut. Oh, sop buntut. Sop buntut. Sop buntut. Keren. Menurutmu masakan Indonesia susah nggak? Ya lumayan susah, tapi saat ada di Indonesia, pembantu saya kasih tahu caranya. Saat ada di Indonesia. インドネシア語を学ぶ最高の環境がここにある。ジャパネシアライブカレッジ。ジャパネシアライブカレッジはいつでもどこでも、そしてどんなレベルでもインドネシア語が学べるオンライン学習プラットフォーム。ライブ授業、自分のレベル、学びたい内容に沿った講師の授業に参加し放題。入門者から上級者まで、翻訳授業からフリートークまで、様々な授業が揃ってる。ライブ授業に参加できなくても、後から動画がいつでも見返せます。でも、一人じゃ不安。そんなあなたも安心。JLC では受講者同士の交流もできます。わからないことは Facebook グループでいつでも質問ができる。学習コンテンツ。多彩なコンテンツを手軽にオンラインで。リスニング、日常インドネシア語アニメーション教材、語彙、文法、あらゆる教材が使い放題。初心者でも1日3分から毎日学習ができる。上級者にも検定対策したい人にも自分に合った学習コースが組める。インドネシア人と話したい、検定に合格したい、もっとインドネシアと近づきたい。 JLC はそんなあなたの願いを応援します。登録は簡単。新規登録から必要な情報を入力するだけ。いろいろたくさん、いつでもどこでも。ジャパネシアライブカレッジ。